bakunzi twama dusangira ijambo ry'Imana mu kiganiro igihe c'impemburo ndabaramukije amahoro ya Kristo. Ijambo dusangira mu butumwa bwiza bwa Luka igice ca 20 umurongo wa 35 gushika ku murongo wa 39. Luka igice ca 20 umurongo wa 35 gushika 39 handitse ngo ariko abemerewe gushika muri ya si yindi no kuzuka mu bapfuye ntibarongora kandi ntibashingirwa kandi ntibaba bagishobora gupfa kuko baringaniye n'abamarayika kandi ari abana b'Imana kuko ari abana bo kuzuka. Ariko abapfuye ko bazuka na Mose yabimenyekanishije hamwe havuga ivy'igisaka c'amahwa aho yita uhoraho Imana ya Aburahamu n'Imana ya Isaka n'Imana ya Yakobo. Erega Imana si y'abapfuye ariko ni y'abariho kuko kuri yo bose bariho. Bamwe muri abanyabwenge vyanditswe baramwisha ati mwigisha uvuze neza. Bakunze muriko muradukurikira muri amajambo tumaze igihe dusangira ajanye n'umwaka wo kuzuka, nkundira ndakwibutsira ijambo uri umwana wo kuzuka. Haleluya. Ku murongo wa 36 handitse ngo kandi ntibaba bagishobora gupfa kuko baringaniye n'abamarayika kandi ari abana b'Imana kuko ari abana bo kuzuka. Asanga uri umwana w'Imana, wakire Yesu umwami n'umukiza wawe, uri umwana wo kuzuka. Imana ishimwe cyane. Uri umwana wo kuzuka. Ibyo bigutere kwizera ko ibyawe biba bizima. Haleluya. Uri umwana wo kuzuka. Aha Yesu ariko aramubaza ibyo abapfuye ko azozuka, bamara inkuru y'umugore yabiriwe n'abahungu bavukana bashikindwi bose bapfa ati none mwizuka azoba mukande, kuko bashaka kumenya ko kuzuka kuriho mugabo bamuhendesha ibintu byo kuvuga kubaka gupfakara n'ibindi, naguma ku ntumbero yo kuzuka kuko basaduka ntibavyemera. Mukundwa, abandi bose ntibavyemera ariko wowe kuri umwana w'Imana wemere kuri umwana wo kuzuka. Ubushobozi bwo kuzuka bukoreye muri wewe, ibyawe bibe bizima. Hariho irindi jambo nibutse riri muri Yohana igice ca 11 igihe Yesu yaja kuzura Lazaro. Yohana igice ca 11 umurongo wa 23 gushika kuri 27. Yohana 11:23 gushika kuri 27 handitswe ngo Yesu aramubwira ati musaza wawe azozuka. Mu zindi ndimi bavuga ngo musaza wawe arazuka. 24 Marita aramwisha ati ndazi ko azozuka mu izuka ryo ku munsi w'iherezo. Yesu aramubwira ati ni jewe kuzuka n'ubugingo, unyizera niyo yarapfuye azobaho, kandi uriho wese anyizera ntaho azokwigera apfa gushitsa ibihe bidashira. Urizeye ivyo? Nawe ategome mugenzi, nizeye kuri Kristo umwana w'Imana umwe wo kuza mu isi. We mwana wo kuzuka wizeye Kristo, Kristo Yesu, si Kristo Yesu gusa ahubwo niwe kuzuka n'ubugingo. Uwo wakiriye atuma ibyawe biba bizima, ivyizigiro vyawe biba bizima, amaproje yawe mazima, ivyo wasengera, ivyo ariko urapanga, ivyo uriko urakora bibe bizima, indoto zawe zibe nzima, imigambi yawe ihimbara Imana, ifasha abawe, ifasha igihugu, ifasha abagukunda, abari hafi n'abari kure, ibe mizima kuko uri umwana wo kuzuka, yakiriye Kristo ariwe kuzuka n'ubugingo. Imana ibahezagire, murakoze kudutega yombi, muragahezagirwa.